kesalahan itu apabila dibiarkan menjadi kebiasaan, malah akan dianggap benar. Maka kesalahan ini kalau sering-sering diucapkan, diviralkan, malah kebenaran akan kalah. Ya ampun, niki tiang ndeq ke salaqan niki, misal dalam medsos araq dengan pengeken ngaji niki mun foto diri, takabur, nenten harus ada seperti niki. Kenapa? Sehingga mangkin lu medsos dengan TikTok, dengan joget, dengan lengeq doang isi, harus ada juga kebagusan-kebagusan di sana. Saq perlu kerisaq niat doang oleh dengan saq nge-share. Faslun, furudul wudu'i sittatun. Faslun, ay hadza faslun. Furudul wudu'i sittatun. Fardu-fardu wudu itu ada enam. Al-furudu jam'u fardin. Searan furud niki bentuk jamak dari fard. Wudu, napi kian wudu? Wudu artinya kegiatan kita mencuci muka, membasuh tangan dengan cara-caranya yang tertentu niki teparan aran wudu. Lamun aiq saq tekadu wudu aran wadu. Wadu. Ya ampun, waduk jari niki lamun leq deriki. Wadu. Pade maraq sahur. Sahur alat yang dimakan di waktu sepertiga malam. Wadu air yang digunakan untuk wudu. Sahur nasi niki aran sahur. Lamun pegawean niki aran suhur. Pade maraq wudu timbangannya suhur. Angkaq lamun tempoh sahur, sahur nyeke tempoh nasi niki. Saq kenaq suhur. Suhur. Laguq niki adalah sudah masyhur maraq niki. Makan sahur, kenaq makan sahur. Karena sahur niki adalah nasi atau apa-apa yang dimakan untuk suhur niki aran sahur. Lueq niki saq salaq-salaq dalam kalimat laguq wah kedong menjadi bahasa Indonesia. Malaikat tuh niki, malaikat Jibril. Malaikah niki jamak. Yang benar malak. Seorang malaikat namanya malak. Malaku Jibril. Malak Mikail. Lamun lueq aran malaikah. Laguq bahasa Indonesia wah kedong Jibril malaikat tuh disebut. Apa endah? Silaturrahim, girangat kena silaturrahmi. Saq solah, saq kenaq silaturrahim. Napi endah? Alhamdulillah syukur. Saq tepat alhamdulillahis syakur. Alhamdulillahis syakur. Kenapa? Karena syakur sifat dari Allah. Syakur niki mubalaghah dari syakir. Sigoh mubalaghahnya. Dan bau ya tesipatan Allah dengan isim masdar. Syukur. Alhamdulillahis syakur. Laguq tekeriah siq dengan. Alhamdulillah syukur dengan. Ni saq salaq, ni saq bekehan. Kemben, karena kesalahan itu apabila dibiarkan menjadi kebiasaan, malah akan dianggap benar. Maka kesalahan ini kalau sering-sering diucapkan, diviralkan, malah kebenaran akan kalah. Ya ampun, niki tiang ndeq ke salaqan niki, misal dalam medsos araq dengan pengeken ngaji niki mun foto diri, takabur, nenten harus ada seperti niki. Kenapa? Sehingga mangkin lu medsos dengan TikTok, dengan joget, dengan lengeq doang isin, harus ada juga kebagusan-kebagusan di sana. Saq perlu kerisaq niat doang oleh dengan saq nge-share niki. Dengan kejelekan apabila kesalahan apabila tetap dibiasakan atau misal muhrim bahasa niki misal. Bukan muhrim. Napi kena muhrim? Muhrim niki orang yang ihram haji dan umroh. Ye aran muhrim. Lamun dengan saq ndeq kanggo merariq, mahram aran. Bukan mahram. Mun ente. Engka bukan mahram. Ini benar. Laguq saq biasa bukan muhrim. Kejauh arti muhrim niki dengan saq lumbar umroh. Haji, ihram muhrim niki. Saq benar adalah mahram. Furudul wudu'i sittatun, fardu wudu niki araq enem. Al awwalu an-niyatu, pertama niat. Berarti sai-sai saq ndeq berniat wudu, ndeq sah wudu. Astagfirullahaladzim, alhamdulillah. Mbe taoq berniat? Dalem ate. Wa mahalluha al-qalbu, wa zamanuha, piran waktu berniat, awwalul ibadati illa saum. Saq aran lamun wudu, piran taoq berniat, kenyangket beseraup. Ndin sah berniat lamun ndeqman beseraup. Nyangken saq bait aiq, tan aku berniat wudu dalem angen, ye tan beseraup, ndin sah wudu. Harus kenyangken saq ngelek aiq leq muen taon berniat. Napi niat niki? Aku sedia wudu. Cukup wah. Dakaq ndeq sebut fardu wudu. Apalagi kan nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghar lillahi ta'ala. Niki lengkap. Laguq cukup aku wudu, niat niki sahan. Kemben, sengan wudu niki ndeq naraq saq sunat. Lamun masih batal wudu, wudu fardu aran. Lamun masih wudu teniki ampet wudu, sunat aran, ye aran tajdid. Dakaq ndeq berniat niki kena fardu, jelas fardu. Beda kance mandi, lamun mandi harus naraq fardun. Ndeq cukup kena aku sedia mandi karena Allah Ta'ala, ndin sah. Harus kena aku sedia fardu mandi. Atau aku sedia mandi wajib. Mandi junub fardu karena Allah Ta'ala. Lamun wudu saq dakaq ndeq fardun sah. Aku sedia wudu base kenyangket saq bisoq muen. As-sani, saq keduen, ghuslul wajhi, membasuh muka. Bisoq mue. Al-ghuslu, yang namanya membasuh niki, sailanul ma'i, harus sampai ngelek aiq. Lamun sekedar basaq, ye aran mengusap. Tetapi yang rukun niki bukan mengusap, tapi membasuh. Maka ndeqm cukup niki kadu sapu tangan, mut bisoq, ie siq telap muen, seger ruen, basaq ruen, laguq ndeq sampai ngelek aiq, ndeq sah. Harus sampai ngelek aiq. Ye kenen membasuh muka. Mbe aran muka, mbe aran wajah? Saq aran muka niki panjangnya oleq entiwoq bulu sampai sangkoq dagu. Oleq entiwoq bulu saq normal. Lamun dengan botak saq ndeq enti taoq nenten. Lamun ndeq botak mbe engkah bulun, niki ye engkah muen. Lebar oleq kentok sampai kentok. Panjang oleq manabiti sya'ar, oleq entaon tiwoq bulu sampai bedait due tolang dagu ente niki. Muq napi-napi keran niki wajib ente bisoq. Jerawat araq bisoq. Tain napi niki? Tain belincek seger han araq niki. Ni tai lalat, jeladeng, wajib tebisoq. Rengget, wajib tebisoq. Bulu, maka ibu-ibu keniki kan napi aran bulu, napi aran niki? Selengseng niki lamun belo wajib tebisoq. Den bau niki pelekuq jok muri mut wudu. Berarti ndeq cukup bisoq. Sehingga tiwoq leq dalem bates mue. Bapak-bapak saq bedoe semet due depe je kiri kanan wajib tebisoq. Besok nyeken sautuq. Saq bedoe baok sampe poset wajib besoq. Nyeken sautuq niki besoq baok. Cuman lamun tebel cukup zohir doang. Ndeqn wajib niki sampe bawaq sampe akah. Laguq lamun tipis maraq baok-baok tiang pelungguh sami, baok Pancasila. Sekediq niki, niki harus rate sampe bawaq. Niki bede, berarti wajib. Termasuk ada bulu nirung seniki offside. Bisa. Nggih. Ibu-ibu biasa niki saq bedoe bulu niki harus segulaq niki besok. Panjang noleq tiwuk bulu sampe dagu, lebar noleq anak kentok sampe anak kentok. Iye laguq taoq paling ajaib niki saran mue niki. Lamun selapuq banda niki panjangnya lebih panjang dari lebarnya, kecuali wajah, lebarnya lebih panjang dari panjangnya. Nggih, napi panjang baruq oleq tiwuk bulu sampe laguq harus sejengkak niki. Lamun lebar niki lebih sejengkak. Lebih panjang lebar daripada panjang. Nah, kan niki kelebihan daripada muka. Saq kedue, saq ketelun, wa ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini. Saq keduan baruq mue niki bates nggih. Wajib tebisoq niki pas mue lebih sekediq wajib. Wajib lebih sekediq kemben, sengaq ndeqn sempurne bisoq mue lamun ndeq bisoq lebihan oleq mue sekediq. Niki min bab ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Lamun tutup aurat niki dengan mame aurat antare puset sampe jengkun, wajib lebihan sekediq oleq jengkun. Kemben, sengaq lamun pas laloq niki salaq entar senggitan. Niki wajib karena ndak sempurna menutupnya kalau dengan dia, maka dia pun ikut wajib. Lamun lebihan malik ye aran sunnah. Lebihan oleq bates niki. Ketelun bisoq ime sampe kedua siku. Oleq ujung kuku sampe siku. Lebih oleq siku wajib. Napi pun araq dalem imet niki wajib bisoq. Misal bedoe teranggot enem, oh, lime doang bisoq tiang, sakeq anu kelebihan. Den bau, harus tebisoq endah saq lebih niki. Bedoe napi aran niki budun misal bisoq nendah, bulu bisoq nendah. Napi pun araq saq tiwoq niki laiq ime niki wajib tebisoq. Kungkuq, mun araq betai kungkuq niki keteh tain. Dalam kitab Fathul Mu'in tejelasan den sah wuduq niki lamun dengan saq betai kungkuq kemben sengaq den tame aiq jok dalem kungkuq niki. Tehalangi siq tain kungkuq. Walaupun araq pendapat niki saq teuzuran. Laguq paling bagus nade saq bersihan. Sengaq niki ye sampun wikan maka jelap-jelap tate anu niki ndeq saq mendetail laloq. Saq keempat, mashu syai'in minar ra'si. Mashu syai'in minar ra'si. Mengusap sedikit daripada kepala. Ndeq kene rambut niki, kepala. Mengusap. Napi kene mengusap? Goap doang zakat saq ndeq bisoq. Lamun membasuh harus sampai ngelek. Lamun mengusap bisoq imen temuq. Dakam saq pipiten. Masin laguq masin araq basaq-basaq, iye sip goap. Cukup niki. Lamun mue baruq niki haq den bau tegoap doang, harus sampai ngelek aiq. Den sah lamun ye teusap doang. Laguq lamun ulu usap doang cukup, berembe lamun tebisoq niki sah atau ndeqn? Lamun baruq mue kan harus tebisoq, lamun sap den sah. Lamun ulu niki saq wajib usap, lamun bisoq berembe? Sah tetep, walaupun saq afdol aden saq usapen doang. Sampai nopek bulun tan niki bisoq aran niki. Saq wajib teusap. Sekediq, napi kene sekediq, dakaq-dakaq saq setengah tolang bulu. Siq takut side jerikan niki entah nuduq. Sahan. Niki. Oh, nggih, nah, lebih waktu niki araq pertanyaan. Insyaallah lemaq te sambung malik niki untuk anu, pertanyaan julu, dua, bahas pertanyaan. Tutuqan lagi kontek-kontek, saq kelime niki membasuh kedua kaki sampai kedua mata kaki. Lueq dengan saq girang sembahyang niki masin perikak leq murin tomat ten. Hingga sentaek ujung bangket, taek-taek sembahyang masin kotor tomat, berarti ndeq besoq tomat, apik-apik niki. Wailul lil aqabi finnar. Dalam sopoq hadis niki, celake niki dengan saq masih tomat niki, ndeq wah besoq dalem api nerake yen taoq. Apik-apik leq tomat. Saq terakhir tartib. Napi kan tartib? Adeq sesuai aturan saq baruq niki. Nah, niki rukun wudu secara jelap, kemben sengan saq sampun apal rukun niki. Insyaallah lemaq leq sunat wudu tu ada bahas lebih mendetail leq pertemuan yang akan datang. Ada pertanyaan. Satu, masbuk Jumat boleh dan sah. Ya. Pertanyaan atau jawaban niki? Tiang? Oh, orang yang masbuk kalau menemukan imam sedang ruku pada rakaat kedua, tidak dapat ruku dengan imam pada rakaat kedua, maka setelah imam salam, si imam melanjutkan dengan empat rakaat sekalipun. Ya, pertanyaan niki sah atau ndeq? Niki jawaban niki kena. Salah berarti niki, niki di atas lah pertanyaan. Ngenasah, mbe pertanyaan niki? Iki pertanyaan, masbuk Jumat kance apa saja kata-kata yang termasuk zihar? Oh, nggih. Pertanyaannya, kanggo ndeq masbuk sembahyang Jumat, dait napi kata-kata yang termasuk zihar kepada istri? Masbuk Jumat kanggo. Boleh masbuk Jumat, laguq ndeq wah bayaq, ndeq wah dengah khutbah. Dakaq ndeq wah dengah khutbah, pokok mauq serekaat kance imam. Dateng-dateng wah rekaat kedue. Mauq rukuq kance, kenyangken rukuq rekaat kedue imam, ie taoq takbiratul ihram, mauq rukuq kance imam, maka sah Jumat. Hingga salam laun imam, tuis kari serekaat, sengan rekaat due. Laguq lamun ndeq mauq serekaat kance imam, dateng-dateng ketedeman pelai jok masjid, nani neq rukuq imam iktidal. Napi niat baruq, aku sembahyang Jumat due rekaat turut imam. Allahu Akbar, jarin. Maka ndeq rukuq imam iktidal, maka milun iktidal. Milun salam-salam imam, tuis. Piran bait niki? Empat rekaat. Kemben sengan ndeqn sah Jumat. Syarat Jumat harus berjamaah kance imam minimal serekaat. Mumangkin niki berjamaah kance imam, laguq ndeqn mauq serekaat. Ie pun ndeqn sah Jumat. Ie taoq berlaku niki dengan saq shalla bila nawa, nawa bila shalla. Saq mun niatan ndeqn sembahyangan, saq mun sembahyangan ndeqn wah niatan. Napi niat? Jumat pire rekaat? Due. Saq mun gaweq Zohor empat rekaat. Kemben sengan saq ndeqn cukup syarat Jumat. Ndeqn sah, ndeqn wah bejumat. Laguq lamun mauq serekaat saq sah bejumat, dakaq saq ndeq wah dengah khutbah, kemben tetanggung siq imam. Pade maraq tiang pelungguh sami saq sembahyang biase, ndeq mauq bace Fatihah, langsung terukuq. Sah. Mauq jemaah niki sah, mauq rekaat, mauq ndeq wah bace Fatihah, padahal fardu Fatihah, tetanggung isiq imam. Ibu-ibu, napi hukum sembahyang Jumat untuk ibu-ibu? Sunat. Napi niat menyangke saq sembahyang Jumat? Aku sembahyang sunat Jumat, sembahyang fardu Jumat. Angkaq napi hukum sembahyang Jumat, ibu-ibu? Sunat atau wajib? Lamun wajib, berarti bedose nih ibu-ibu saq ndeq bejumat. Sunat, lamun sunat, napi niat menyangke sembahyang Jumat? Berarti fardu, no? Hukum dengan nine sembahyang Jumat, nggih. Sunat ndeq genti zohor siq Jumat. Lamun wah sembahyang Jumat, saq ndeqn perlu sembahyang zohor. Kemben, sengan wah wan genti zohor ni siq. Walaupun ndeq wajib siq nie, laguq mun paksa diriq gawe Jumat, gugurlah kewajibannya. Pade maraq haji. Haji dengan saq wajib niki sai, dengan saq mampu. Maraq dengan jeleng mangkin niki ndeqn mampu, wajib atau ndeqn haji dengan niki? Ndeqn wajib, laguq paksa diriq berutangan. Lalon haji, berembe hukum haji niki? Pardu rukun haji niki. Mule maq lamun sugih, ndeqn perlu yaq kadaq haji. Walaupun nyangken sehaji sebenar ndeqman wajib. Laguq mun paksa diriq, dengan nine niki ndeqn wajib bejumat, laguq mun paksa diriq milu bejumat, gugur kewajiban Jumat. Sengan araq dengan niki ingga sengah bejumat, mun sembahyang zohor malik, ndeqn perlu ibu-ibu, lamun wah bejumat, pokok berniat sembahyang pardu Jumat. Lamun berniat sembahyang sunat Jumat, saq wajib sembahyang zohor, sengan sunat sing berniat. Ndeqn sah jari Jumat. Saq kedue zihar. Napi kenen zihar? Zihar niki dengan peparan seninen maraq inaqan. Anti alayya ka zohri ummi, niki kalimat sorehnya. Bungkak maraq bungkak inaq. Bungkak maraq bungkak inaq. Niki care jahiliyah. Jahiliyah ye unin sili. Ye unin sili yuk seninen. Kemben kene bungkak sebut niki, sengan lamun binatang saq tetunggang adalah bungkak. Seolah-olah dia mau berkata, maraq entan saq haram ketunggang inaq, kemakaq haram ketunggang side. Niki asal katanya zihar niki. Sehingga dengan-dengan saq bezihar niki, ndeqn kanggo yaq berhubungan kance seninen lamun ndeqman bayah kifarat zihar. Jari napi niki saq mun ucapan, basen ulama, segale sebut awak, tujuan sebut awak, awak seninen niki dakaqan kene maten, awak imen, maraq imen inaq, laguq dengan maksud untuk tadi niki zihar. Laguq lamun ndeq memaksud maraq niki, lamun soreh baruq zihar sebut. Lamun saq lain niki kinayah, harus niatan. Angkaq tandang niki ndeq naon, saq tubuh jasad. Saq jasad. Lamun tandang, maraq tandang inaq niki saq, nah, endah niat niki ndeq naraq dengan beniat kere niki ya, ya haraman diriq ne aja senine. Ndeq zihar niki araq. Atau sebut senine niki kene araq mangkin mut bace niki lai Facebook, media sosial niki bahwa et kene senine kene umi atau ibu atau mama niki termasuk zihar den kanggo ni. Enten niki. Niki untuk mengajarkan kepada anak supaya dia memanggil seperti itu. Dan juga daraq niat kene umi ini adalah panggilan untuk inaq. Kanggo, tidak apa-apa menyebut niki, malah baik untuk mengajarkan anak. Niki, napi endah pertanyaan dulu? Pokon side maraq ruen sebut pemisalan kance inan atau saq mahram nie, saq mame niki. Menyebut dia seperti saudara saya sama. Bagian tubuh diserupakan dengan bagian tubuh dari mahramnya seperti ibu dan lain sebagainya. Niki zihar. Dan zihar leq tiang pelungguh sami sebenarnya tidak, napi niki, tidak tenar, tidak viral, ndeq tuah, jarang sama niki tu. Dengan Arab laeq niki salah satu ajaran jahiliyah yang kemudian disempurnakan oleh Islam, diadopsi oleh Islam dengan aturan yang berbeda. Jahiliyah lah entan niki, laguq dengan jahiliyah lamun bezihar besiang kene. Lamun wah kene side maraq inaq ke, maka besiang kene. Maka datang Islam, apakah niki besiang, wahai Rasulullah? Ndeq besiang aran. Laguq ndeq kanggo berhubungan badan, lamun ndeqman bayah kifarat. Niki araq perbaikan dari Islam. Hukum jahiliyah yang diadopsi oleh Islam, yang diambil Islam tapi diperbaiki. Pade maraq akikah. Akikah niki hukum jahiliyah. Lamun araq anak niki laeq tegorokan bembeq leq julun patung berhale, Daraq ente tadung, ye sin pupuk anakan. Tame Islam berembe wah Rasulullah mangkin bedoe ente anak, apakah ye gorokan? Gorokan, tetep akikah. Laguq ye tadung daraq jari apa? Ye pupuk kanak, dendeq ning kanggo do najis. Napi kadu? Za'faron. Air yang wangi-wangian. Maka tiang pelungguh sami ndaraq za'faron, payut guntingan kembang-kembang ye sit pupuk kanak. Nah. Mau tegunting bulun niki, bulun niki tetimbang. Pire berat sedekahan niki kadu emas. Andin 2 gram timbang bulun, maka 2 gram emas yang pun tesunatan akikah kanak nyakan berumur 7 jelo. Adin saq kedian bulun. Lamun 14 jelo niki saq lueq laloq bulun laun, berat laloq. Ndeq mampu kadu emas, perak. Ndeq mampu kadu perak tiang pelungguh mana-mana kepeng, sahur-sahuran kepeng logah. Niki kenen asal dari jahiliyah, tapi kemudian maksudnya niki bahwa Islam niki datang ndak serta-merta harus menghapus tradisi yang berlaku di budaya yang berlaku di daerah niki. Kalau memang bisa diislamkan, islamkan budaya niki. Tapi kalau ndak bisa, kalau syirik, ya langsung ditinggalkan. Nggih. Araq penanyaan saq WA lain niki, napi anu? Dengan nine saq ojok Saudi. Araq dengan nine ojok Saudi, muq den wah tengah kahin, muq kepeng mung kiriman, semamen, muq kepeng niki bit kadu siq semamen. Kanggo ndeq ye tuntut seang. Apakah berhak suaminya untuk harta seorang istri, lamun seninen begawean dengan modal sendiri, dengan tanpa ada modal dari suaminya, maka itu hak istrinya 100%, tidak berhak suaminya sedikit pun. Kecuali kalau diizinkan oleh istrinya. Kanggo ndeq beseang, kanggo tuntut seang ndeq makruh, walaupun lamun bau saniki coba uleq juluq balik dengan semame mampu menu, sengan saq ngonjak laloq ndeq wah tebelai, niki mele saq tebelai dengan semame balik. Nine doang niki lontut seang, saq mame ngiri. Napi? Bisa. Berwakil tuntut seang lewat anu, boleh. Tuntut seang laguq kan bagaimana aturannya kan niki regulasi hukumnya berbeda niki. Ndeq tahu regulasi hukumnya, serahkan kepada KUA bagaimana cara kalau dari jauh dia menuntut cerai. Bisakah secara regulasi? Wallahu alam niki perlu kita bertanya di regulasinya. Nggih, mungkin niki yang dapat diaturkan, lebih kurang mohon maaf. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.